Assalamu alaikum, Barrow Media Empowerment, ŋa alu kontoŋ, alu toolu niŋ alu kontoŋolu la. Moo wo moo ka ɲiŋ platformo ɲiŋ follow Facebook o to, ka taa WhatsApp groupolu kono. Gambia bankoo kaŋ aniŋ Gambia bantala, ŋa alu muumee tu kontoŋ, alu baadiŋ maa lom Yusuf Kebe. Baadiŋolu, ka ali ye a kalamuta ɲaameŋ, the Commander in Chief of the Gambia Armed Forces, the party leader and the Secretary General of the National People's Party, His Excellency the President of the Republic of the Gambia, Adama Cairo Barrow, Hino Barrow. Ka ali ye a kalamuta ɲaameŋ, bii le luŋo ti, luŋo muŋ ye a loŋ ko a ɲanta finti la ka naa ka Banjul sesetal. Baadiŋolu, His Excellency, a ye a dati naŋ niŋ Albert Market maafaŋo la, a bi taa fo pooroo to, a bi taa fo 22 fanaŋ. Moo wo moo be n jiibee kaŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, ka a yitandi ali la doroŋ. M be ali ye Banjul saatewo kono. Abaraka baake. I niŋ baara, i niŋ baara. Na boss. Baadiŋolu, aniŋ na boss le bi jaŋ, Lamin Touré. Na boss. Bii fanaŋ naata setsetaloo la. Bon, naata setsetaloo la baake. Komi kibaarilaalu ye kibaaroo meŋ dii, moolu ye a moyi ɲaameŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko His Excellency a ɲanta funti la pour ka Banjul seneyandi. A la dookuu kende baa le ke Banjul jaŋ. Moolu bee ye a loŋ ko keta dookuu ɲanta, kapitaloo ka dookuu ɲaameŋ. A ye feeroo ke ka ɲiŋ kapitaloo fanaŋ dookuwo ɲaama. A ye a daa commencé, a ye a daa muta. Mais temboo meŋ to saayiŋ, niŋ i ye a juubee, Banjul niŋ silakuwo la, silakuwo bota. Moolu meŋ ka loo Banjul kono, a naŋo dooyaata baake niŋ kiraŋ ye a loŋ ko moolu ka loo jee baake baa. Bari m be temboo meŋ to bii, wo dookuwolu mennu keta pour ka bula i nooma ka a seneyandi, pour moolu si jaata kendeyaa soto noo, moolu si sabati noo saatewo ɲiŋ kono, ko kapital doolu be ɲaameŋ. Wo ye a tinna bii président wulita a niŋ a la délégation, NPP nkoolu kafuta a fee, banku diŋolu kafuta a fee, pour ka Banjul seneyandi. Wo le mu fanaŋ na naa sababoo ti bii Banjul saatewo kono, pour ka ɲiŋ seneyaa noo ko moolu lafita a la ɲaameŋ. Na boss, bari moo jamaa le benta jaŋ. N maŋ muŋ faŋo expect jaŋ, ŋa wo le tara jaŋ. Yusuf, jaŋ moo siyaata baake le, komi m be looriŋ daameŋ to, niŋ i ye a juubee kooma be faariŋ, ɲaato fanaŋ be faariŋ. Niŋ i ye a juubee niŋ i naata ɲaato, i ka a fo président be jee maafaŋo to. Niŋ i ye kooma fanaŋ juubee, i ka a fo président be jee maafaŋo to. Bari ɲiŋ keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu bee le funtita pour ka a je ko Banjul ye seneyaa. A maŋ ke komeŋ ko i naata le pour ka président je, ka a je, ka président je dammaa, wo nte. Bari i funtita le pour ka Banjul seneyandi. Woto niŋ i taata dinkiraa wo dinkiraa to Banjul jaŋ bii, i be a tara la ko dunaalu bee be seneyandi kaŋ ne. Ɲaamoolu meŋ ka fayi siloo kaŋ, dinkiraalu mennu ye a loŋ ko jiyolu bonta, jiyolu loota, jiyolu be looriŋ jee. Niŋ i ye a juubee kabiriŋ Banjul duŋ dulaa to fo m be jaŋ meŋ to, fo pooroo maafaŋ jaŋ. Dulaa bee seneyaata le, n si a fo ko dulaa bee seneyaata le. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata baake, a seewoo warata. Ŋa a loŋ niŋ président bota Banjul saatewo kono jaŋ, a ɲanta taa la KMC le fanaŋ, pour ŋa ɲiŋ setsetaloo ɲoŋ siifaa doo ke jee. Niŋ m bota KMC, a ɲanta taa la West Coast le fanaŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti bankoo kaŋ, niŋ a tara ko ɲiŋ continuer ta, a be beteyaa la baake bankoo ɲiŋ to le. A be jaata kendeyaa sabatindi la bankoo kaŋ, a be ɲoomutoo sabatindi la bankoo kaŋ, a be kayiroo sabatindi la bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne feŋ ti Gambiyankoolu ka kumboo meŋ na, i ko be suulariŋ ɲiŋ ne la. Woto niŋ ŋa a je président commencé ta ka wo ke Banjul saatewo kono jaŋ, wo keta Gambia diŋolu ye kontaani kuu baa le ti, a keta n ye seewoo ti. Niŋ na boss be siloo kaŋ, Kalilu, a fanaŋ fele a be n fee siloo kaŋ ne. Ɲiŋ meŋ be kooma, wo le mu Fandinbali de ti. Ŋa a loŋ moo wo moo maŋ a je i ɲaa la, bii i be a je la le. Ɲiŋ ne mu Fandinbali de ti. Ɲiŋ waati wo waati niŋ i taata social media, i ka a tara Maamaŋ kaŋ jee baake. A ka dookuu baake NPP ye. A be diyaamu la moolu ye, a be sensitization la. Ɲiŋ doo meŋ be looriŋ, ɲiŋ ne mu Kalilu ti. Bari niŋ i ko Kalilu doroŋ West Coast, n si a fo throughout the Gambia, niŋ i ko Kalilu doroŋ, bee le ye a loŋ. Ate le be looriŋ, ŋa a loŋ ali niŋ fanaŋ si kuma fula soto. Kalilu, ŋa i kontoŋ ka taa Fandiŋ. Ŋa ali muumee tu kontoŋ. Bii ali felentiŋ, ali naata seseta dulaa. Ko ali ye a kalamuta ɲaameŋ, ali la party leader, muŋ mu His Excellency President Adama Barrow ti. Bankoo fanaŋ na président o, a ko a be finti la pour ka Banjul seneyandi bii. Alitolu fanaŋ naata ka kafu a ma. I be muŋ kuma le soto noo la, i be muŋ fo noo la ɲiŋ waatoo la? Haa, m be miŋ fo la doroŋ, komi m be Ala tentu la ɲiŋ luŋo la. Because niŋ i ye Banjul jiibee, President Barrow a ye a kata baake. A ye dookuu ke Banjul la, Banjul maŋ dookuwo miŋ soto biriŋ tubaaboolu jamaanoo. Haa, Banjul fele, i ye siloo jiibee, Banjul siloo bee be concrete. Banjul nene maŋ dookuu teŋ biriŋ colonial days. So niŋ Banjul dookuuta teŋ, definitely Banjul, a feŋ maŋ a dasa wo loŋ a ye seneyaa. A ye seneyaa. Haa. So Ala taata a ke, Ŋa city council miŋ soto jaŋ, definitely i la dookuwo maŋ moolu ɲaabo. So ɲiŋ ɲanta ke la NPP diŋo bee responsibility ka make sure ŋa moo sindi jaŋ mayoryaa la, miŋ ye a loŋ ko a be President Barrow faasaa la, a be President Barrow la agenda faasaa la. Because President o ye dookuwo miŋ bee ke, Banjul City Council fanaŋ ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la kafoolu ti, walla i ɲanta ke la bundaalu ti miŋ ye a loŋ ko it's very effective in cleaning the city. Haa, bari niŋ kafoo be siiriŋ walla n si a fo representativeolu be siiriŋ jee, minnu ye a loŋ ko i maŋ president o, i maŋ a la agenda support, i be a sabotage la le. Ɲiŋ kuwo bee be wo le ɲaama. Niŋ i ye a je city maŋ tara fita kaŋ, bari BCC a ɲanta fita la ɲaameŋ, i maŋ lafi President Barrow la dookuwo le je, i maŋ lafi President Barrow la dookuwo le suutee. So, niŋ n be miŋ yitandi la NPP diŋolu bee la, be kuwo be daameŋ jaŋ, kuwo maŋ jamfa, a diyaamoo maŋ siyaa. Next local government election o, i ye moo tomboŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a be soŋ na, a niŋ President Barrow ye dookuwo ke. Wo le be ke la jumaa ti, wo le NPP la candidate ti. Niŋ NPP candidate o tombonta, kattewo ye dii wo la, i ye moo sindi Banjul City Council kaŋ jaŋ, a ye ke, a kana tarde wo le soto, n be a fo la Gambianoolu. As a political party, NPP, baara ali ye ɲiŋ kuwolu je le. His Excellency President Adama Barrow, kabiriŋ a naata, a naata Banjul faliŋ, ka dookuwolu ke, ka dulaa renovate, wo kuwolu keta. Bari City Council, i ye i la kuwo fo le. Fo alitolu NPP, ali be looriŋ ne baake puru ka a je ko ɲiŋ City Council miŋ be jaŋ ye faliŋ? Haa, bituŋ wo, ntelu mu votersolu le ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ tara Banjul kono. Bari n maŋ jamfa Banjul la. Bari n be miŋ fo la Banjul diŋolu ye aniŋ moolu ye a loŋ ko mu registered voters Banjul, komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, the most important thing is, ntelu NPP aniŋ n na coalition partner bee ŋa ɲoo moyi. Kuu kiliŋ ne si Banjul dii moolu la rek, wo le unity ti. Ŋa kafu ɲoo kaŋ. Coalition o niŋ ŋa a la sartoolu respect, n bee ŋa naa kiliŋ ti. Because a be daameŋ jaŋ, UDP dooyaata, siyaata, i la 10 ne ti. I la moolu, they are loyal. So niŋ ntelu kafuta ɲoo kaŋ rek, unite, maŋ divide, n na selection process o a taata a ɲaama. N keta kiliŋ ti, party diŋolu bee kafuta ɲoo ma, kata moo kiliŋ ko, loota moo kiliŋ kooma. Obviously, Banjul mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ koriyaa la. N be a wutu la le like ŋa a wutu ɲaameŋ presidential election o. N be moo sindi la le jaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ President Barrow be dookuwo ke, a be ke la NPP diŋo le ti, a niŋ President Barrow be dookuwo ke la, a na Banjul dookuu la le president o lafaa la ɲaameŋ. Ŋa a je le minnu be ke kaŋ nuŋ jaŋ. Contractolu ka dii moolu la le, and at the same time, i be a sabotage kaŋ, i la party be a sabotage kaŋ. So the solution is, Banjul bee ye kafu ɲoo ma. I ye bula moo nooma President Barrow be miŋ tomboŋ na. I ye bula moo nooma President Barrow be miŋ tomboŋ na, ŋa karte dii a la, a ye tambi ɲaato, a ye Banjul dookuu komi NPP lafaa ɲaameŋ, komi mansakundaa fanaŋ lafaa ɲaameŋ. A bee solution o mu unity le ti. N bee ŋa tara moo kiliŋ nooma. NPP ye miŋ tomboŋ, n bee ŋa bula wo nooma, that's all. Niŋ i maŋ miŋ tomboŋ, kana i faŋ je. I si a je komi ko Ala ye i bali wo la, bari kuu doo bee ye i je le. I kana kamfaa. I ye naa, i ye kafu miŋ tombonta, ŋa bula a nooma, ŋa karte dii wo la. N be n na tundoolu bee soto la wo ɲaama, n be Banjul soto la wo ɲaa le, n be KM soto la wo ɲaa le, n be West Coast soto la wo le ɲaama. Niŋ ŋa ke wo ɲaa rek, n be tundoolu bee soto la. Aniŋ niŋ ŋa ɲiŋ tundoolu soto, n na karte fayoo ŋa miŋ ke President Barrow ye December 2021, a be nafaa soto la wo le to. Because niŋ ŋa President Barrow sindi, n maŋ moolu sindi noo a niŋ miŋ si dookuwo ke. Ŋa dookuwo le koleyandi a bulu, ŋa kuwolu le koleyandi a bulu. A naa ka munta ko n na karte fayoo President Barrow ye, a nafaa be dooyaa la. I ye 2021 na kuwo fo le. Bari moolu ko, ɲiŋ mayoral election o miŋ ka naa, wo le be koleyaa la 2021. Ite wo je ɲaadi le? Haa, a be koleyaa la, niŋ i ye a je moolu be wo fo kaŋ, but nte maŋ laa ko a be koleyaa la. Moolu ye i miira a be koleyaa la le, because miŋ keta ɲiŋ last National Assembly election o, aduŋ feŋ maŋ wo koleyandi, kambembaliyaa doroŋ ne ye a koleyandi. But niŋ n kambenta, ɲiŋ mu ke la kuu feemaalu ti. Presidential election o ŋa a je le ŋa miŋ ke. NPP votersolu maŋ taa dulaa to. I ye n fondi ɲiŋ National Assembly siiraŋolu miŋ la, a wo maŋ a kendi comme NPP nkoolu taata dulaa to le. Feŋ maŋ a cause disunity no. Kambembaliyaa, meŋ maŋ naa together under one umbrella. A maŋ taa koleyaa la. Alfuseni Yusuf, n be a yitandi la ali la ko ɲiŋ local government election o miŋ ka naa teŋ, NPP diŋolu niŋ ŋa confidence soto, n laata n faŋo la, it will be the easiest. Wo le be easy la presidential election o ti, inshallah. A baraka baake. Unity rek, wo le solution o ti. Ŋa kambeŋ rek. A baraka baake. Balde Banna, ka i soto ɲiŋ platform o to, n si tambi ɲaato domandiŋ, Lamin Touré wolu ka taa Kalilu wolu. Niŋ itolu fanaŋ be siloo kaŋ, bari president o ɲiŋ, ate ye a dati naŋ ne, Albert Market maafaŋo la, a bi naa kaŋ naŋ butuŋo. Ntolu be jaŋ maafaŋo, m be coverage taa kaŋ. Fafa Saɲaŋ, ate fanaŋ be coverage taa kaŋ. His Excellency President Adama Barrow be daameŋ maafaŋo la. M maŋ lafi feŋ ye moo kumpa muŋ be dendiŋ ɲiŋ set setaloo la kuwo la. Kalilu, ŋa i kontoŋ baake, ka i soto Barrow Media Empowerment TV. I mu n faamaa le ti, ŋa i kontoŋ baake. Ŋa i apologize ke, baaba. Sirima, n ye wo fo kontaanoo de. Aniŋ kuwolu bi taa kaŋ ɲaa, a beteyaata. Kumandiroo keta moolu naata i dampa. Wo damaa mu kontaani kuwo. Wo ye n kontaani baake. Aniŋ faŋ dookuwo miŋ be keeriŋ jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. N be duwaa la doroŋ président o ye. A be dookuwo miŋ na, Ala maa ye kele ɲaa taa. Wo le kumaata jee baake. Bari Banjul falinta baake de. Baake, baake. Siloolu bee fele concrete. His Excellency President Adama Barrow, a ye ɲiŋ dookuu ɲiimaa muŋ ke jaŋ. I be muŋ ne soto noo la, i be muŋ fo noo la Gambiyanoolu ye, puru i ye naa i kafu His Excellency President Adama Barrow, a ye naa a la National Development Plan, ka wo faasaa? Ntolu be daamiŋ jawoo, ŋa janjaŋ ɲaamiŋ, n lafita ntolu fanaŋ Brikama ke wo ɲaama, na West Coast ke wo ɲaama. Kaatu kono sita ko jawoo saayiŋ, jawoo correct le. Saayiŋ miŋ to jee saayiŋ, n be duwaa la miŋ na, donc ntolu fanaŋ na region o, a ye maakoyi jee dookuu moolu ye. Miŋ keta Brikama ti. Wo be diyaa la jee baake. Wo be ke la le, inshallah. His Excellency President Adama Barrow, a la dookuwo be fanundiŋ ne. A konoo be yeleriŋ ne, bankoo bee, i taata daa wo daa, i be a la dookuwo tara la jee. Brikama fanaŋ be a la planoolu le kono. Kaatu West Coast la capital o wo mu Brikama le ti. M bee sonta wo la le. Abaraka baake, ka i soto ɲiŋ platform o to. Nabos, i niŋ baara. Jawara, Honorable, i niŋ baara. Ŋa i kontoŋ baake, baake, baake. Bari Honorable, His Excellency President Adama Barrow, a ye ɲiŋ luŋo le fo nuŋ ko a be set setaloo ke la Banjul, ali fele, ali naata, ali kafuta His Excellency President Adama Barrow ma. Moolu be i jiibee kaŋ ne, kendeke, kendeke faŋo. I be muŋ kuma le soto noo la, i be muŋ fo noo la His Excellency President Adama Barrow, a la ɲiŋ simfaa ɲaa to, aniŋ dookuu kendoo a ye muŋ ke Banjul? A kummaayaata baake, i ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ Ala ye i bula kantaroo la, kantarilaa wo kantarilaa, ɲininkaaroo le be i ma i la kantari feŋo to. So, i kantaɲaa i ɲanta wo loŋ na. I ye hakkoolu bee sika ka a dii i la. A be wolu kono President Barrow be ɲiŋ meŋ ke kaŋ. Aduŋ alitolu fanaŋ ye meŋ ke puru m bee naa ka a la yaamaroo foloo ka bula a nooma, wo mu Ala la yaamaroo ti. Puru ŋa bula n na ɲaatonkoolu nooma, aniŋ ŋa i la dookuwo, i la yaamaroolu taamandi. Wo kummaayaata baake, dookuwo ɲiŋ kummaayaata baake. A kummaayaata baake. Bari dookuu kendoo le keta jaŋ. Bari moolu be complain kaŋ, Banjul diŋolu faŋolu be complain kaŋ, i ko capitaloo ɲiŋ, waati doo itolu faŋo ka jiki la teyi i la Banjul City Council la baake, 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 baake. Jawara, ali ye muŋ simfaa ɲaa le taa puru ka a je ko ali la Banjul City Council wolu ye faliŋ, ye ke His Excellency President Adama Barrow la kanuntewolu ti, ye ke bankoo la kanuntewolu ti? Feeroolu be laariŋ ne, anduŋ niŋ i niŋ moo bi naa ɲoo boriŋo la, niŋ i ye a yitandi a la ko n ka ɲiŋ ne ke, ko n ŋa moolu boyi, i be a ɲaameŋ de la. Bari feeroolu be laariŋ ne ko niŋ a diyaata Ala Taalaa ye. Niŋ fenkoo siita, local government election siita, NPP sooli Banjul, NPP la taamu Banjul. NPP la taamu. Banjul win na le, ŋa wo feeroolu landi le, i be laariŋ, anduŋ nte mooɲoolu ɲaamendi la wo kuwo kono. Wo moyoo diyaata baake, ŋa i kontoŋ baake, Honorable, m be tambi la ɲaato domandiŋ. N siita niŋ Alfuseni, i niŋ baara, i niŋ baara. Ŋa a kalamuta i fanaŋ be live, n ka a ye jata wuleŋo, bari n dimmaa le mu i ti, i sonta wo la le. Non, nte mu i faamaa le ti. Non, soŋ wo la foloo, nte mu i faamaa le ti. Ite mu Jaakankoo le ti. Alfuseni, ite barkoo soto la, i niŋ baara. I niŋ baara. N siita niŋ Fulakaŋo la musiɓɓe Gambiyanaaɓe kala gonɗo kam daarde o plateforme ɗo, ko onon yo musidɗo mon Yusuf Kebe, Barrow Media Empowerment TV. On plateforme ngonɗon nandarde ni. Ano tinirɗon nani rek, His Excellency President Adama Barrow, the Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, hannde wonno ñalngu ngu nganndantaa ma, o wi o funtat e nder Banjul pour waɗgol Banjul set setal. Kono men njii ɓiɓɓe NPP, yimɓe heewɓe ɓe funti pour argol wallitagol His Excellency President Adama Barrow ara laɓɓina capital city o. Suma mbokki Gambian yi, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Man la Yusuf Kebe. Tey ñu ngi nii Banjul. His Excellency President Adama Barrow, the Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, bés bi la waxoon tey dina génn si biir Banjul, mu clean Banjul, di set setal Banjul. Waaye gis na waa NPP yu bari ñëw nañ fii di dimbale His Excellency President Adama Barrow pour set setal capital bi. Ngeen follow ma rek si plateforme bi. Inshallah, I will give you the clear updates. Kontaan. A fanaŋ naata. Ok. Kaaye, n na nominated candidateolu bee le bi jaŋ. Famata. Baadiŋolu, ka ali tentu, ka ali jayi. Moo wo moo be jiibeeroo la, Honorable Fatoumata Jawara felenti. N ka a ye jata muta jatoo. Sankalamba, a felenti. Maabaloo. Ŋa i kontoŋ baake. Bii le luŋo ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow, a ye a fo nuŋ ko a be finti la le ka kapitaloo ɲiŋ seneyandi. Kaatu kapitaloo be suulariŋ wo la. Fannaa miŋ na a ye dookuwo ke jaŋ, dookuu kendoo, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ye seneyaa fanaŋ ɲininkaa. Ŋa a je alitolu fanaŋ naata ka kafu president wo la. Ɲiŋ kuwo keta i ma ɲaadii le? Kontaanoo warata baake le, bari janniŋ president ka ɲiŋ fo, ntolu la noomalankoo, ntolu le ɲanta ka, bari Ala kitita ka a be ke la bii. Wo le ye a tinna biriŋ a ye kiliboo ke, silamankuŋo bee kilita ka naa ka kafu ka a maakoyi. Bari alhamdulillahi, bari a ye dookuwo meŋ ke Banjul jaŋ, niŋ seneyaa ka futa wo to doroŋ, mashallah. Ali ye muŋ sinfaa ɲaa le taa puru ka a je ko, kaatu Banjul diŋolu wolu be complain kaŋ ne, muŋ be dendiŋ i la city council la kuwo la. Bari, as a National People's Party, NPP, ali ye muŋ sinfaa ɲaa le taa puru ka a je ko NPP ye ke moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko itolu le be city council ɲiŋ mara la Banjul to? Alhamdulillahi, wo tuta Banjul diŋolu faŋo le bulu. Bari niŋ moo ye kontoŋo dii i la, a ye daasaamoo dii, niŋ a ye i lahidi siinoŋo le, i ɲanta laa la a la le. M bee ŋa a loŋ ko President Barrow mu barakoo niŋ nafaa le. Woto m jiki la ko Banjulunkoolu, niŋ election naa la, i be a la candidateolu windi la le, i si a je la kaŋ miŋ Ala si. Wo leŋ tooɲaa ti, Fatoumata, dookuu kendoo muŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow ye a ke jaŋ. Ŋa a loŋ ne, niŋ i faamata nuŋ Banjul la kuluŋ, i naata Banjul bii, dookuwo ɲiŋ falinta le. Ɲiŋ dookuwo, a kenoo, a kontaanoo keta i ye ɲaadii? Nte mu Banjul diŋo le ti, n wuluuta 89 Old Perseverance Street jaŋ ne. Bari nte baluuta feŋ ne kono jaŋ, miŋ ye a loŋ ko bii Banjul diŋolu tankata wo la le. Woto alhamdulillahi rabbil alamin. Wo time o luŋolu le bi jee, minnu ye a loŋ i ka naa gutter clean le, niŋ wo luŋolu siita, moo bee ke dindiŋolu mara le puru i ye tara buŋ kono. Bari bii, ŋa Banjul taama le ŋa a baŋ, m maŋ wo je ɲiŋ siloo kaŋ. M maŋ dinka kuulaalu je komi i ka a fo nuŋ ɲaameŋ wo tumoo, ka naa ka feŋolu bondi dinkoo kono ka i bo. Woto ŋa Ala tentu President Barrow ma baake. Ŋa a loŋ ko Banjulunkoolu, i la naamoo ye nafaa President Barrow la. M be a fo la le ko Ala baraka, Alfuseni fanaŋ ye a baraka. A baraka baake, ka i soto ɲiŋ platform o to, nte tambi ɲaa. Haa. Baadiŋolu, Set Setal soobee maafaŋo le bi jaŋ. N ɲaa be looriŋ fitarilaalu kaŋ. baara, i niŋ baara. Ali nuŋ baara. Ɲaadi? Penda. Naamu. Jola. Tili buloo bi jaŋ. Mama, a be ɲaadi? Kontaani. A be fayindi. A fanaŋ naata, naam. Ramatulaay. Hono wayi? Aan kadi a arii. Nde ka noon ɗo na weli de. Ok. Ok. Woni goonga. Ramatulaay, kono capitaine o laɓaama de, honno yiiruɗaa ɗoo? Honno yiiruɗaa golle président Barrow ɗo? Alhamdulillah, président Barrow, so wonaa himen yetta mo, himen jaarna mo, himen du'anoo mo. Yo Allah accu mo ɗoo haa ɓooya juuta, Allah hokka mo sago makko. Because président Barrow ko jam tun o yiɗi, te ko moƴƴi tun o faalanaa Gambia. Enen dal ko woni problème, en fof wonen neene gooto, ɓernde gooto, ɓerɗe ɗen fof yiɗa ligge ɗen tun, comme no président Barrow yiɗiri Gambia. Min ko ɗum woni e toraade. Because président Barrow yiɗaani hay dara, ko Gambia tun o yiɗi. Fassara mo on. Awa, miɗo yetta mo, miɗo jaarna. Ok. Jooni honɗum teppere ƴettuɗon pour yi'ugol City Council mo wona NPP? Because ɗee golle ɗoo, ɗum ko golle maɓɓe non. Yeah, of course, ɗum ɗoo tun waaway jannginde, holla yimɓe ɓe. Neɗɗo ko jeyi kon, ko kanko jeyi ɗum. Because hannde so a ndaari hannde, jooɗiiɗo ɗoo on hannde, ɗum ko warungal makko. Kono so a yii hannde président Barrow no lanndo e men, immo men moƴƴina. Si tawno no laaɓunoo, wa'ataano. Kono noon, ay, men inna Banjul naaɓe, men yiɗi hettude Banjul. NPP gaaɗo Banjul, inchallah, mayor, yo ɓe paru men ƴetta e galle e Banjul, si Allah jaɓi. Te mi waɗi mo problème, KMC kay sosata ko. Ok, ok. Si Allah jaɓi, ɓe anndi tun no. Ok. Alaa problème. A jaaraama moƴƴa, a heɓugol ma o plateforme. Thank you so much. Amad, janniŋ i be kana la m ma foloo bula niŋ i ye kacaa. M baadiŋolu, moo wo moo be n jiibee kaŋ Barrow Media Empowerment platform o to. Amad Sane felentiŋ, président o faŋo la barindiro. A fanaŋ naata ka dankoo His Excellency President Adama Barrow la kumandiroo la, pour ka naa ka capitaloo ɲiŋ seneyandi. Amad, a baraka baake ka i soto ɲiŋ platform o to. I be jam bii, niŋ i benta jam. Aniŋ bii fo kontaanoo. Because bii moo niŋ Banjul bii, i ye a loŋ ko tana, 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 moo baa le keta Banjul bii. Muŋ fo la Jammeh noo le doroŋ, aniŋ moo kono wo loŋ ko ali ŋa laa ɲoo kaŋ doroŋ. Ali na bankoo dookuu, ali na bankoo samba taa. Dookuwo dammaa le si bankoo samba noo. Because President Barrow ye muŋ start teŋ, niŋ bee ŋa start, Wo leŋ tooɲaa ti, His Excellency President Adama Barrow, a ye dookuwo ke Banjul le, falindiroo keta jaŋ. Moo wo moo futata jaŋ bii, i be kontaani na le. Bari City Council le be jaŋ, munnu ye a loŋ ko i marata fanaŋ capitaloo la seneyaa la, wolu maŋ tara wo dookuwo la. As a NPP, alitolu political party, muŋ ka munta ko NPP, ali ye muŋ sinfaa ɲaa le taa pour ka a je ko ka wo City Council ɲiŋ a faliŋ? Wo lemu ko, council election is next year, around April or May. I si a make sure ko council ye mara, NPP ye council mara. Because niŋ NPP ye council mara, a munta ko council niŋ mansakundaa be i buloo dii la ɲoo la i ye dookuwo. Yoo, bari ŋa council muŋ soto saayiŋ wo lemu ko, niŋ mansa ye a ko i ɲaa tiliŋ basee la, ite le i ɲaa tiliŋ konboo maafaŋo la. So at the end of the day, dookuwo ɲiŋ maŋ ke noo, dookuwo ɲiŋ maŋ ke noo. Muŋ ɲanta ke la wo lemu ko, council ɲanta i buloo dii la mansakundaa la le, i niŋ mansakundaa ye dookuwo ke, ka bankoo samba ɲaato. Bari ŋa council muŋ soto saayiŋ, wo maŋ tara ke. So, Jammeh noo jaabi la, local government election muŋ ka naa, bari ali ŋa kati so jika, ŋa a dii NPP. So that bankoo ɲiŋ si laa noo ɲaato, dookuwo si ke. Ŋa a dii NPP la. I be muŋ advice le dii la NPP party o faŋo la pour kambeŋo niŋ unity ye tara i teema? NPP party, n si advice muŋ dii noo wo lemu ko, ali ŋa ɲoo, ali ŋa ke maa kiliŋ faa kiliŋ. Ŋa kele ke keloo muŋ ye a loŋ ko a duuta baake, pour ka President Barrow sii. Woto ŋa continue, ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo faasaa, ŋa continue wo keloo la. So that next election again, NPP si gagner, gagner muŋ ye a loŋ ko Gambia bee si seeyi. N lafita muŋ na wo le NPP party ye bankoo kaŋ fo sanji jamaa, jamaa, jamaa. Wo be ke noo la ɲaamiŋ wo le NPP bee. President Barrow ka naa duuma, bee ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa ɲoo muta, maa kiliŋ faa kiliŋ, ŋa muna ɲoo ye, ŋa na bankoo samba. So, Baa kiliŋ faa kiliŋ, Amad Sane, a baraka baake, ka i soto Barrow Media Empowerment platform. Baadiŋolu, wo leŋ His Excellency President Adama Barrow faŋo la barindiŋo ti. A fanaŋ naata ka kafu a la oncle ma pour ka capitaloo ɲiŋ seneyandi, ka a seneyandi set, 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 set. I niŋ baara, m be tambi la ɲaato domandiŋ. Jali, i niŋ baara, misikoo be diyaariŋ baake, bii n niŋ i benta jaŋ. Bii le luŋo ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow a ye a fo ko a bi naa Banjul capitaloo ɲiŋ seneyandi la le, baara capitaloo ɲiŋ dookuuta le. Alitolu naata ali kafuta His Excellency President Adama Barrow. Muŋ ne ye a tinna ali ye ɲiŋ sinfaa ɲaa taa? Alhamdulillahi rabbil alamina. Niŋ i ye a je n naata jaŋ, président wo le mu, muŋ ye a loŋ ko a ye a la jaloo feŋ wo feŋ ti Najaran ka wuli le, ŋa a je ko ŋa bula a nooma, a be feŋ wo feŋ ke la doroŋ ka tara wo. Inshallah, be duwaa la Alamaa dookuwo sooneeyaa la a bulu. Abaraka baake, a ke soto ɲiŋ platform. N na honorable o felentiŋ, n ka a ye, Honorable Seeku Mbaalo fanaŋ felentiŋ. Tuma la miŋ na His Excellency President Adama Barrow a ye a fo ko bii le luŋo ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko a be capitaloo ɲiŋ seneyandi la. Baara dookuu kendoo le keta jaŋ. Honorable, a jaaraama no bete, heggol ma oo platform ɗo Barrow Media Empowerment. Eɗen waawi yaarude e Pulaar, because mi waɗiri yimɓe heewɓe interview ɗo e haala ceɗɗe. Nanɓe ɓe Pulaar kadi ne ɓe nana ko haalɗaa ko, sen parii njehenna ɗo ceɗɗe ɗo. A jaaraama no bete. A jaaraama Yusuf, Barrow Media Empowerment, on njaaraama he ligge moƴƴe ɗe mbaɗton ɗe. Hannde no nganndirɗaa ni de ko His Excellency President Adama Barrow, ko kanko addi oo initiative pour mbaɗgol Clean Banjul. Hannde ko ɗum addi yimɓe fof na njalti ɗo. So a laari yimɓe groupe ji goɗɗi, minen ngacci ɗumen to heede Arch, woɓɓe ɗi ngoni dulaaji ɗi fof ɗi mbaɗa Clean Banjul. O liggiima Banjul haa moƴƴi, laabi ɗi fof en njii ɗi moƴƴi, kono ɗon yonaani. His Excellency wi o, this is the capital city of the Republic of the Gambia. So o ko maa waɗa decent, ko maa ɗo laaɓa, ɗo fotaani ñolde, ko oon exercise ngonɗen ɗo, Yusuf. Honorable, a jaaraama no bete. Oon exercise ngonɗen na ɗo, President Barrow o liggiima Banjul o, capital o no bete. Teppere honno ƴettuɗon pour yiigol city council ngonɗo ɗo, ɓe sanction na ɓe, mbeccon na ɓe, because ɗe ligge waɗaaɗe ɗo, Banjul hannde capital o, His Excellency fotaani immagol wiide ko capital o arta fittude city council o na ɓe. Mi sikki ɗo okkat example Banjul City Council, ɓe ngannda, ɓe njannga from this example mo nganndiranta His Excellency President Adama Barrow, ɗi immi pour Banjul ligge. Ko kamɓe fonnoo ɗo wonde, ɓe ligganaama saare Banjul, ko Banjul City Council fonnoo waɗde make sure wondema laabi ɗi ɗi laaɓi, sewer system mo darnaaɗo ɗo on na waɗa work, haa pari everything na waɗa work. Kono unfortunately, it's a failure on the side of the Banjul City Council for His Excellency President Adama Barrow waɗa mobilize people to come and clean the city of the Gambia. Ɗum woni goonga. So wiyaama National Development Plan, si ko UDP wonɗaa, walla APRC ngonɗaa, walla NRP, kala political party mo ngonɗaa, mi sikku, si ko ka ɓiɗɗo kendeejo, a fonnoo waɗde join oon National Development Plan ɗo. Ko tagi ɓe opposition naaɓe ɓe araani ɓe waɗa join His Excellency President Adama Barrow ara fitto capital? In fact, mi wonaa wondema ko blame game woni, but this is, we must call a spade a spade. Banjul City Council, the mayoress of Banjul is a candidate or is a mayor elected under the ticket of UDP. It is unfortunate UDP should have taken this initiative, ɓaŋa this initiative to help the mayoress of Banjul and come and clean here. Because these are the taxpayers' money. Banjul people are paying their taxes to the Banjul City Council. Therefore, it was UDP should have taken up their responsibility to tell the mayoress of Banjul, get up and clean the city of Banjul. But unfortunately, because the president laaraani wondema, this is my area, this is my candidate, he is the president of the whole country, and he wants development of the Gambia. That's why he came up with this good initiative to clean Banjul. Honorable, n si a faliŋ niŋ Mandinka kaŋo la, kacaa muŋ keta niŋ Fula kaŋo la, ŋa wo fanaŋ fo niŋ Mandinka kaŋo la. Bii le luŋo ti, luŋo muŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow a ye a fo ko a ye capitaloo ɲiŋ dookuu le, bari capitaloo ɲiŋ faŋo be soolariŋ seneyaa la le. A be finti la bii luŋo la ka naa ka capitaloo ɲiŋ fita. Alitolu felentiŋ, ali fanaŋ naata ka kafu His Excellency President Adama Barrow ma, ka taa a la militanoolu bee. I be muŋ kumakaŋ ne soto la, i be muŋ fo noo la Gambiyanoolu ye munnu be kooma? Yusuf Kebe Nimbara, m be i tentu la, i niŋ the Barrow Media Empowerment Unit. I mean, His Excellency President Adama Barrow, a la ɲiŋ initiative a ye meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko a pareeta pour Banjul a ye seneyaa. A pareeta Gambia pour a ye seneyaa. A la development initiative meŋ ye a loŋ ko a ye wo le naati Gambiyankoolu ma. Banjul fii niŋ i ye a juubee bii, siloolu juubee, Yusufa Kebe. Siloolu bee be beteyaariŋ, President Adama Barrow le ye a saabu. Fo ka pare the sewer system meŋ ye a loŋ ko suusuulaalu ye Banjulunkoolu batandi nuŋ, His Excellency a ye wolu bee dadaa saayiŋ. I si tara noo jaŋ fo suutoo, suusuulaalu te i batandi la. Bari saayiŋ, the unfortunate thing meŋ ye a loŋ ko a keta teŋ Yusufa, wo le mu ɲiŋ ti ko the mayoress of Banjul under the ticket of United Democratic Party, meŋ ye a loŋ ko itolu ne ɲanta saayiŋ dookuwo meŋ ye a loŋ ko His Excellency ye a ke pour a bambandi, they have failed. Banjul, I mean, His Excellency maŋ ɲaŋ na wuli la nuŋ State House, ka naa ka m be doolu fita, I mean, the mayoress of Banjul. It's unfortunate. They should have done that. They should have come up with that initiative. As the mayor, meŋ ye a loŋ ko Banjulunkoolu be taxi joo kaŋ for the city of Banjul. Itolu le ɲanta moolu mobilize la. But saayiŋ niŋ i ye a je sewerage system be fail kaŋ, siloolu be nooriŋ, is because of the failure of the United Democratic Council, wo le mu Banjul mayor. Because of the failure of United Democratic Party, because of the failure. Honorable, ali ye muŋ simfaa ɲaa le taa puru ka a je ko ɲiŋ city council ɲiŋ ye faliŋ, NPP? Yusufa, m be Banjulunkoolu daani la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ moo be koo suusaa kaŋ, ite fanaŋ i la konoo suusaa. President Adama Barrow, a ye Banjulunkoolu la koo suusaa de. Wallahi, Fulo Jallow Jere. I am telling you this. Itolu le ɲanta wuli la saayiŋ niŋ election keta, i ye siiraŋo bondi, i ye a dii under the NPP, under His Excellency. I ye a je a la initiative meŋ bi jaŋ, Banjul ye dadaa, Banjul ye seneyaa. Wo le mu n na yaamaaroo. That's the fact. Wallahi, Fulo diyaamuta kuma diimaa, Fulo diyaamuta. That's the fact. Honorable, abaraka baake, ka i soto ɲiŋ platform o to, ŋa a loŋ m be a conclude la jaŋ ne, ŋa tambi ɲaato, m be lafiriŋ ka futa His Excellency President Adama Barrow kono. M baadiŋolu, m be ali tentu la, m be ali jaara. Ko m be ali fanaŋ fenke. Ali nuŋ baara. Baadiŋolu, ŋa Kombo East fanaŋ na chairmanoo soto jaŋ, Faraba saatee kono. Chairman, ŋa i kontoŋ baake. I naata ka kafu president la puru ka seesataloo ke Banjul jaŋ. I be muŋ kuma le soto noo la, i be muŋ fo noo la ɲiŋ waatoo la? Thank you very much. N kontaanita baake i la ɲininkaaroo la. N naata jaŋ puru ka Banjul seneyandi. Bari n be a seneyandi kaŋ faŋo le. Ɲiŋ mu banku dookuwo le ti. Moo bee. N too faŋo mu Bamba Seydi le ti, Faraba Kairaba. N na alikaali ceemoo koli. N be a tentu la, n be a jayi la, aniŋ saatee alimaamoolu, aniŋ moo kotoŋolu, aniŋ ɲiŋ kafoo miŋ naata, Mariama Jaiteh niŋ a la kumpoo, aniŋ Seeku Seydi ɲolu. Mariama Sedi ɲolu, ka taa Wuye Ture ɲolu, Lami Sise ɲolu, n be tentu la, n be jayi la. Deemoo be too kono la kiliŋ kiliŋ, Faraba Kairaba ye ntolu le bula naŋ puru ŋa naa ŋa laa moolu kaŋ, ŋa Banjul seneyandi, ŋa Gambia dookuu. N ka ɲiŋ dookuwo miŋ ke, n buka a ke moo ye, n ka a ke n faŋolu le ye. Anduŋ moo, i ɲanta dookuwo ke la i faŋo le ye, niŋ i ye dookuwo ke i faŋo ye, wo le ka i kontaanoo ka wara, niŋ i ye taa ke moolu ye, nafaa te miŋ na. Aniŋ n ka diyaamu ka kuma kenseŋo fo, ali ŋa wuli ŋa bankoo dookuu. Ɲiŋ banku dookuwo, nte kabiriŋ Jawara jamaanoo fo bii, fo Yaya Jammeh, fo Barrow, n niŋ a ye bankoo bee round. Anduŋ nte la dookuwo mu construction o le ti. Ntelu ka dookuwo le ke, ka buŋolu loo, ka lepitaanoolu loo, ka karambuŋolu loo ɲiŋ banku, ka development o ke, ka siloolu dadaa. N niŋ Barrow ye dulaa bee le beŋ. N niŋ Barrow ye dulaa bee le round. Woto ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke, n ka naa kuma kenseŋo fo moolu ye bankoo kaŋ. Miŋ si naa ke fitinoo ti Gambia jaŋ. Ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke. Dookuwo le ye moo nafaa. Niŋ i maŋ dookuwo ke, i la baluwo faŋo ka koleyaa le. Niŋ i maŋ dookuwo ke, i be tu la faniyaa fo la, i be tu la naafikiyaa la. I be fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke Gambia. Wo le ye n nafaa, wo le mu n na saama ti. A kuwo kontaanoo warata, Alamaa ɲiŋ siyaa la bankoo kaŋ. Alamaa wo siyaa la bankoo kaŋ, ɲiŋ dookuwo bii, moolu be kontaani buŋ de. I be Banjul jaŋ, i be dulaa seneyandi kaŋ kapitaloo to. Ala taa koolaa Barrow le ye wo bee saabu, ɲiŋ ɲoŋo maŋ siyaa bankoo kaŋ. Definitely. Ɲiŋ faamata Gambia jaŋ baake le. Abaraka baake, a ke soto a platform o to. A chairman. Baadiŋolu, ali ɲaa be looriŋ hadamadiŋolu kaŋ ne, kodi. Ɲiŋ neŋ tooɲaa ti. Tooɲaa, tooɲaa. His Excellency President Adama Barrow ye kanuntewolu soto. Anduŋ a ye kumandiroo ke daa wo daa, moolu ka taa i dankuŋ a la kumandiroo la. Bii wo seneyaata le. NPP. Vice President of Banjul, Banjul, kay woni Banjul. Ay. Kala gannooɗo Banjul. Kala gannooɗo Banjul, ha. Ko NPP, ko yimɓe yurmeende, yimɓe jam. Baadiŋolu, m be live coverage ɲiŋ kuntu la jaŋ. Ŋa futa president o faŋo be daameŋ to. Ala baraka baake. Ali se n nooma a platform o ɲiŋ to.